Да. Ассаламу алейкум. ХӀара эфир нохчийн маттахь хир ю, оьрсийн маттахь кхин дийца оьшуш хӀума дац кхузахь. ХӀинца цхьа ах сахьт хьалха делла соьга, иштта, Украинехь Ӏаш волу Казбек бохуш цхьана накъосто телефон тоьхна, хьалха оцу Омскехь чохь волуш волу и цхьа Бисултанов Малхо бохуш нохчийн стаг хьийзош ву, цига цхьа ницкъ беш бу аьлла, цхьа хӀума дара-кх вай, чохь рассылкехь дара, тӀаккха дуьххьара соьга и хаийтинарг Казбек вара. Босс Соседака, ва алейкум ассалам, юха ас юха йоьшур ю шуна, сообщенеш ваьлча. Иштта хаийтина хӀума дара цунах лаьцна. ТӀаккха цу хенахь оцу Омскехь волу Ӏалви бохуш цхьа нохчийн нахана хьалхаваьлла, цигахь воккха стаг вара вай Ӏаш. Цуьнга ала аьлла, иза цуьнан накъостий хьовса а хьовсуш, цига шайга далуш дерг дан а деш леллера уьш. ТӀаккха хӀинца вай Казбека связи ваьлла, иштта зайне ваьлла, цо, иштта цуьнан хьал хийцаделла, оцу Малхо хьал хийцаделла, гӀоле ду аьлла. Иштта дийцира суна, и бакъдерг дийцича, хаза кхаъ бу, Дала мукъ лахь. ТӀаккха ас иштта и нахе хаийта мегар дарий, хазахетар дарий аьлча, Казбекас шен как раз тӀевогӀуш оцу Малхо шен ден йишин кӀант элира цо, я ненан йишин кӀант элира, шен ши ча ву хӀинца схьавогӀуш. Цунна а ша долу цигахь долу хьал хаьа, цигахь хилларг а, дерг а. ХӀинца эфирехь вистхир ву ша аьлла, ша иза а вистхир ву аьлла, иштта хӀума дина, хӀинца хьатухий декхар ду-кх цара. Жимма собар деш Ӏийр ду-кх. ТӀаккха ас ма-аллара, так, цкъачунна ечи ас, цара хьатоххалца. Боско Сидака, ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум ассалам, Боско Сидака. Боссо, как Магомед Товсултанов, салам алейкум. Ва алейкум ассалам, Мухьаммад. Иштта хӀума ду. Так, дӀатухий вай цо. Шуна хазийта хьовсур ду-кх. Так. Алло. Казбек, салам алейкум. Ой. ХӀокху эфире, Ассаламу алейкум, де дика дойла. Ва алейкум ассалам, Казбек. Дала мукъ лахь, дӀадохкуш ду, Казбек, дӀадохкуш ду. ХӀинца со прямой эфирехь ву хьуна, иштта нах а бу вайга хьоьжуш уже. Дала мукъ лахь, дӀа Ӏаш ду, Дала мукъ лахь, дӀа Ӏаш ду. Аса, хьо прямой эфире ву, хьуна, аса. Дина са? А? ХӀинца вистхила? ХӀа. Собар дела. Орца бойла. ТӀаккха са оцу Малхона накъостал мел лаьцна хила баркалла. Къаьстина, особенно оцу Ӏалви, Омскехь волуш волу диаспорехь вари, раххи, Ӏаш волу Дела кхин ма бохучу шу кхаа стага берт делла, и стаг опкхин Малхо. ТӀаккха са хӀо Дела и эла дитинаш бакъ ца хилар хаийта, наха дукха дуьйцу оцу чохь хӀокху дерг доцург. Ӏийса. Ва алейкум ассалам, ваша. ХӀун деш ду, могуш хьо, Ӏийса? ДӀа Ӏаш ду, Дала мукъ лахь, дӀа Ӏаш ду. Ӏийса, Дела реза хила шуна массарна. Со вала тхайн ши цӀа телефон тӀехь вистхилира, со больничкера ара а ваьлла, общий режимехь ву иза. ХӀинца чӀогӀа паргӀат ву боху аьлла, иштта вистхилира. Вай иза цӀахь берш а берг Дела реза хила аьлла бохуш, хьийзаш бу, цхьа юьртахь дӀасабаха, нахана тӀебаха, цхьа эхь хеташ хуьлуш болу дела, леррина хьожуш бу аьлла. Дела реза хила шуна, тхайга далуш долчу ма накъостий тхо а хилчун Дала мукъ лахь. Амин, амин. Дела реза царна а хила, хьан цӀе муха ю ша? Ӏалбек ву со. Ӏалбек. Гуьлер ву, Малхо шича ву со. Малхо дийшига. Дела реза массарна а хила. Цигахь вообще уьш бу цига оцу гӀуллакхана арабой леллаш. Хьойса. Дела реза хила, Ӏалвина, Ӏалвина, эцу зиятина цига ролике хьажма хьажийна. ХӀа, хӀа, хӀа. Дела реза хила, Ӏалвина, массарна, и важа мича вара, Гихар вара, начальник тюрьмы ву аьлла. Дела реза хила цара массарна. Делахь, гӀуллакх ду-кх цуьнан хьал хийцаделла. Нах сагатбеш бара хаза нехан санна чӀогӀа. Цунна хийла соьга а яздар ву. Хьуна иза дийна ара ца валлал ницкъе лаьцна вара цара и стаг хьийзош, хьалха ши шо Омскехь даьккхина. Даьккхина вара цара. Чу ваьлла бац хьан дела. И чу ваьлла ши кӀира даьллачун. Воккха вадар ши дела ваьлла. ТӀаккха иза Делахь хийла нис ву. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, цӀа верзар ву. Албек, со диспетчер бен вац, нах бу вовшех хьоьжуш, и цигара нах бацахь йиш яц. Амин. Хьуна аьлла ца Ӏаш, дена аьлла, баркалла, ваша гучувер ву Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда, Албек, оццул дийца уьш хӀума дац, Дела реза хуьлда. Цигахь и волу, Так, цхьалам ветар. Так, Закри Борода, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Закри Абдуллах, 123. Ас дӀайиа, телефон связь дика яцара, бакъдерг дийцича, биста хилла, оцу Ӏалвига, оцу колони начальник волу, оцу ала аьлла, иштта тӀедиллина цара, дӀаэр ду вай, Дала мукъ лахь. Дукха гӀуллакх ду-кх, иштта ницкъ беш волу иза, цунах, ну, хаьа, хьанна бахьана деллехь а, цуьнан гӀуллакх хьалха даьлла. ЦӀа ван дукха хан ца йисна бах цуьнан цхьа дика. Дала диканца цӀа верзавойла иза, вуьшта чохь мел бохкуш болуш. Так, Арвис Эльс, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Иса Хьажи, Дала къобалдойла хьажа. Дела реза хуьлда, Адам, Дела реза хуьлда, ва алейкум ассалам. Хамза, Ингуш, Франция, глючит у меня одного. Не, это у меня глючил интернет. Так, зависает ковчег. Так, ковчег. Ассаламу алейкум, Иса, брат Ахмед, 95. Ва алейкум ассалам. Всё, так. Кхин сообщенеш яц, кхин комментареш яц, дӀайиа ас тӀаккха. Ӏадика йойла шу, марша.